Ih, pantes di nyemak tuh, wong iki jenik kan nawang ae. Yang Bos muda kenyang menjadian seorang awak. Waduh. Ya. Ete-ete kesucian ini dong saja pengkaki. Sampun saya dong, Ratu. Di mana? Ete. Sampun saya dong. Ah, pipi gede cicing tadi nenek. Entah kata mesti ini. Sing dadi gitu kena bola. Saru ujung mungkin kelentong, mau kelentong, apa sih, no? Apa kuping sing ningah ngono. Ae miket tukang kelentong, kis-kis no. Sing nasi kotak no. Hari ngemil ni pariwara. Ini gesah. Hah? Gesah. Pisau ni gesah, kena sing pisau gesah. Ini potong cara camplung ngene. Galak ini, ini orang kena bola pingpong ini, ini kena. Asal muni ngambil magending, keciap matang ini. Yen magending, magending, pariwara magending, magending kan. Tingkat ni orang magending gesah ni. Aduh, penyewaan di kutau kadang. Luwus sira nglarang mikanang pasuci. Ya tuminget-inget ramanira wali. Inget ini pikiran. Wicara ini kan. Kekian ia cening Ratna Mangali. Dukemuni Sang Prabu suba rauh mara nyedek enten panglamaran idane tekén pianak Nini Ratna Mangali. Teka-tekaning jani bentang kadén kal payuana. Sing ada teka nyedek enten panglamaran Nini Ratna Mangali. Né marasa was-was payuana Nini anak tua. Kang sing mani kuarné anggon tetempannya. Sejak oké malu ke anak itu ana sing ada jekat-jekat, was-was alas dirasa malu dari anak. Niki lan pada wake-wake. Antos sing saget gén mani, gén kuan, gén saget ada, né lakar nyedek panglamar Nini Ratna Mangali. Lan jani tutup perjalanan lakar Mas Icem, pang prasida antar panglamar Nini Ratna Mangali. Bangun ya! Upakara pamujan pangastawané canang makejang suba pada siaga kenai kedepan. Sampun sayaga, Ratu, sakti wonten sayaga. Jani lan untuk perjalanan lakar nglarang ka Dewasraya. Tunas ican masih ngaé ajak makejang. Pangengalan cuma anak ini kan. Ya, Ratu, iki sampun sayaga. Ini untuk perjalanan ke depan.